Ada, Pet. Kok tiba-tiba pala gua kram ya? Buat kamar mandi apa tempat cuci piring? Itu keran. Ah, elah lu. Anak kunyuk. Lu ngapa sih kalau ngomong suka dibelok-belokin? Kalau dilurusin, itu tandanya lagi salah kiblat. Coba lu tanya Bang Bewok, mungkin dia tempe. Bujuk, pantes aja pala gua kram. Lah, orang paku bumi yang nibanin ini. Alah, bener-bener. Ah, bawel lu. Udah itu buruan serang musuhnya. Kalau sampai kalah, gua kerokin lu. Lah, mau banget itu mah. Pas ini badan gua lagi pegel-pegel. Mau gua kerokin pakai pacul apa pakai linggis lu? Nah, lu pilih dah tuh. Ah, timbang main game aja lu, bisik banget berdua. Gue lagi fokus nih sampai 19 detik. Dia ngapa? A few moments later. Aduh, pacik bajiku tuh. Mau kemana itu dia? Udah lu baik, lagi menginginkan cipta. Habis kencing jadi aus banget. Mana nih duit? Oh, tinggal 2.000, 2.000 ini nih. Buat beli es kagak ada. Parah bener. Udah, mana sekarang setoran hari ini? Tenang, nih ada nih. Loh, ini recehan begini. Yang saya ambil orang lagi susah, Bos. Sempaknya aja pada bolong. Heh, asal lu tahu, gua dapetin lu susah payah. Kudu ada orang dalam. Jadi lu jangan kayak gini nih. Gua nggak mau nih. Udah sekarang lu nyari yang lebih banyak. Buruan sono. Aduh, maaf Bos. Jadi deh, saya cari yang lebih banyak lagi ya. Oke, siap Bos. Nah, kebetulan. Bang, lu ambil duit gua ya? Lah, kok lu jadi nuduh gua? Harusnya malah lu setoran sama gua. Boro-boro buat setoran, Bang. Buat beli es aja hilang. Yang bener lu. Hah? Yang bener. Nggak ada duit mulu lu. Bosen banget gua sama lu. Cabut dah lu. Aduh. Iya, Bang. Kira-kira bewok gua kalau gua cukur masih kelihatan serem nggak ya? Cukur nggak nih ya? Wah, ada dompet tuh, tebel banget lagi. Loh, kalau bisa lihat gua kan tuyul. Jangankan lu, nenek moyang lu juga gua bisa lihat semua. Loh, kok bisa? Coba lu lihat kaca, biar lu tahu siapa gua. Siapa sih? Waduh, Buta Hijau. Waduh.